Angkasa senang Ramadan, pahala Tuhan melipat ganda. Tajak terawih awal malam, piuh meindang be'ilam rimba. Ahla malam pun sotim sembahyang, sang ban keluar lam perut bunda. Malam kedua ampunan Allah, ibu ngan ayah ge ampun dosa. Malam yang keledum malaikat di atas arasy berdoa. Malam yang kepen sang taben Quran, Zabur dan Injil tamat semua. Malam kelima sang sembahyang ba Masjid Haram, gebah umpama ba malam keenam, fahla ba Allah lagi tawaf ba Baitul Ma'murah. Malam ketujuh palaji langsung lagi tak tolong nyan Nabi Musa. Malam ke-8 pahala tersurat lagi ibadat Nabi Ibrahim. Malam si kurang falajih letat lagi ibadat Nabi Mustafa. Malam ke-10 Allah menjanji neberi rezeki yang halal saja. Malam ke-11 watatamate lagi balahi bayi lam dunia. Malam 12 rupa tad ceda sang bulan perbelah tengah purnama. Malam ke-11 pahala Tuhan keselamatan wa tetruh bala. Malam ke-14 soyang tempu but hanana azab lampadang masyar. Malam ke-15 ucapan selawat lima malaikat sotim kerja.